shayinira zonse zile majamatu wasakayikila sanamira weni watu wa Malawi ndiu kusikonzela njira yotitipondemo ukaniza mwakuya mabizinesi chisango chatu kutogolera Zantchito chabe ndili ulatu kuchoka mutima mwatu togolo latu. Tukulendeni mu program ya Zantchito Entrepreneurship Voices dzina langa ndi Blessings Mpenganjira. Program ya lero tikhala tikumva zambiri za incubation centers amenewa ndi malo omwe amasula anthu ochita business osiyanasiyana. Mu studio muno tili ndi alendo amene atithandize kuti timvetse bwino mutu omwe tikukambirana lero. Ndi Jacqueline Banda kuchokera ku J Foods takulandirani program yathu. Sikoma. Tili ndi Anthanda Manduwi kuchokera ku Ntha Foundation takulandirani program yathu. Sikoma wambe. Komanso tili ndi Dr. Sarah Gondwe omwe ndi founder ATC Agribiz Hub kuchokera ku Luwana takulandirani program yathu. Sikoma wambe. Tiyamba ndi Dr. Gondwe. Timafuna tidziwe kuti entrepreneurship mdziko muno mukayiona ikuyenda motani. Mmene ndikuonera ndi kumene tinachokera. I think tili pa ulendo wabwino. Chilichonse chimakhala ndi poyambira. Pakali panopa anthu tamba kuzindikira kuti tikamati za ma business si chinthu chongo chipanga ngati chifukwa choti ndakanika kugwira ntchito ndiyambe ka business. Tamba kuona kuti ndalama zili kumeneko nde pamene tili pano zinthu tikupita kolondola zonse anthu opanga zinthuwo ma institutions osiyana-siyana amene akuthandizira komanso boma aliyense akuyang'anira mbali imeneyoyo ndiyambe choncho. Zikuyenda bwino. Chabu. Zikuyenda bwino. Pali zinthu zina zofunika kuunikira koma chachikulu ndipoti ngati tazindikira kuti ifeyo entrepreneurship zama business tikuyeneka tizipase mphamvu tizipase nthawi kwambiri. Chofunikira kwambiri ndi chimenecho foti munthu ukazindikira uli ngati ukadwala ukazindikira kuti ndadwala umaziwa chimene ufunika upange. Pakadali pano tipite kwa Anthanda Manduwi kuchokera ku Ntha Foundation. Taona chinyamata ambiri mdziko muno akupanga business. Inunso ndino munthu wa business. Tatifotokozerani kuti ndi mavuto otani omwe chinyamata mdziko muno akumana nawo popanga business. Achinyamata popanga business ndikamba ngati nenso kuti ndili business. Nditachoka ku University of Malawi degree yanga nditapanga degree yanga economics now za makolo anga kuti ine sindifuna kupeza ntchito ndifuna ndikayambe business ndipita ku Lilongwe. Nachoka kuzomba kubwera kunoko. Chomwe masowa kwambiri achinyamata ndi knowledge kuti business umayamba bwanji chifukwa mbuyo mo kunalibe information imene kuti ungayipeze patipo kuti udziwe kuti business umapanga register bwanji kaya matax amaenda bwanji uyenera upanga zinthu ndi ziti uyenera kuyankhula ndi ndani kuti akuthandize ma finances ndalama ozipeza pati, which is why ine namba Ntha Foundation because I had my friends anga amene timapanga business koma siti madziwa kweni taphunzira over time kuti business umapanga choncho uyenera ukambe ndi anthu choncho uyenera uende chonchi upange marketing upange chakuti, which is why we ended up establishing Ntha Foundation kuti tipange so empower my entrepreneurs ena ndi mavuto ndi ambiri koma no mahabu ma incubator ndamene tikuthandiza kuti achinyamata asaende okhamene tinaendele feyo kumene timaenda kuti ukasaka kuti okwa register timaenda chonchi anyamata amafunsa kuti ndinoma zingati muna ndikodula kuti nthawi imene sunuzwa panopo muna I think yafika muna 10,000 nthawi imene ali 5,000 kuti upange register business nda ukadziwa information imeneyo and ukadziwa kuti ma taxes amaenda bwanji kuti business yako asakutsekele kenaka upeza kuti iko ndrama kuti uyambe business kuti iyende kuti ukwerenso upeze kaya funding pati ndi kwambiri ndi information imeneyo kuti uyidziwe. Ndingo wonjeza ngazimene wakamba Nthanda kwambiri poli information gap koruzo kuti business imeenda choncho komanso kawiri anthu ambiri timabisilana information kodi cherekeze munthu wina ngati leyo ndikuya business yanga ndimapanga yazakudya ndiyamba umene nafikira anthu ena amapanga zinthu zomwezo komano kuti andithandize ena samandiyankha mafoni kena komana wina kuimbirani phone sinayone background yanga ndi business administration komano ndikupanga zinthu za nutrition and agriculture ndimafikira anthu ena kuti andithandize komano kuti anthu aja andithandize pamakhala povuta ndeno kuti muganizire munthu wokuti ali kwa tiye bwana nyambi kupanda internet ko alibe phone kumanda afuna yambe business yake ndeno kuti akhaindi information yonse pakamozi zimakhala zinthu zovuta kumanda sitingasiye kumbali zinthu ngati kuti ndrama yokwanira kuti yambe business yongala china capital komanso
kuti business jaizolinga zokuti ili ndi business ikwena makazi nazo zambiri mbiri komano kwambiri makha information gap ndi my resources. Chabwino tipite kwa Dr. Gondwe. Nkhani ya incubators ndi achilendo kwathu kuno anthu ambiri sitikuidziwa. Timafuna tidziwe kuti kodi incubators tikanoti incubation center ndi chani kumeneku kumapangidwa zinthu zotani. Ndiyambe ndikuyankha ndi funso. Ndiganiza kuti tonse tikuziwa kuti kudi nkhuku iswe chimachitika ndi chani. Ndeti kaiona nkhuku ija imakhala ni mazira, right? Mazira aja imakhalira. Kukhalira mazira kuja ndi incubation. Timafuna kuti mazira aja nkhuku ija itani iswe isanduke napiye. Ndiye kuti kwa ife tata ndiye kuti nkhuku zathu zikutani zikuchuluka. Ndiye business incubator imapanga zomwezo kuti ipereke environment yokuti munthu amene ali ndi idea, ali ndi chiganizo chokuti ndikufuna kuyamba business mmene anayambira nthanda ndikufuna kuyamba business ndaziti yayi si uli wekha tabwera tikupase tikukute kuti tikupase environment yokwanira kuti uyesere chinthu chimene ukufuna chija uchione kuti chikuyeneka chiyende choncho kenaka tikusiye usanduke kachani kanapiye kajende kuti business yatani yagwira nsewu ndiye kuti apita ndi incubator ntchito yake ndi imeneyo. Ena mwina nkomafunsa kuti ama incubator amene wankutheka kuti athandiza podi anthu tikhozo mangonena pano wamwina palibe amene apindula ndi incubator amene watiyambire ndi Dr. Gondwe. Muli ndi anthu inu yoti mukudziwa kuti wakuti anapindula ndi incubator tiyambira kwa inu timaliziranso kwa Jackie. Dr. Gondwe. Ife tinawo anthu ambiri. Andi ndimene munanenera kuti issue ya ma incubator kumalawi kuno ndi ikadali ya nyuwanish. Kuyambira pamene tinayamba chifoti chiyambi chathu cha incubator imene titesa Agribiz Hub kuluwana tinayamba chamma 2021. Andi nthawi imene yoyo inali kuti nafeso takhati kuphunzira kuti tifike pamene tafika pano. Takhala tikupanga interact ndi achinyamata osiyana over 100 panopa. Ena anakhala kuti ayamba ma business awo koma ngati incubator timakhala ndi ma stage osiyana. Tili ndi ena amabwera kuti ali ndi idea chabe. Tili ku university. Ndi ku university timakhala tabwera kuli ana oti abwera akuphunzira ndi kuti kuwatenganso kuti inu izi zitaganizirani njira iyi. Komanso timatha kutenga ena oti siya ku university ali ndi idea chabe olo anayamba kale business ngati mene ali Jacqueline. Timabweresanso pa stage imeneyo for timakhala ndi pre-incubation ndi kenaka incubation, kenaka post-incubation. Ndi mukaona ma levels onsewa nchifake ndi kuti anthu alipo ambiri anabwera akupanga zosiyana ena timasangalala kwambiri kuti takhala tikuphunzira nawo limodzi. Ife tikuphunzira kuti kodi tidziwa tani. Nawonso akubwera ngati akutiuza kuti komatu ifeyo mavuto aluko. Komatu ife simunatitere, komatu ife. Koma pa zonsezo kwa ife timasangalala kuti kukhanga tipanopa tiyende choncho. Nde anthu alipo ndithu. Angapo ndithu. Oti tona kuti atiyeni mukaone kwawa titha kusangalala kuti tsiku lina adzabwereso ku studio kunoko muzacheze nawo nkoafusa iwowo kuti kodi zakhala bwanji. Dr. Gondwe munakambapo za pre-incubation. Munayankhula mundithu mfundo zingapo mwina mutangotitambasulira kuti tikati pre-incubation ndi chani komanso mfundo zinazi ndi chani kwenikweni. Pre-incubation timatenga munthu amene wangobwera ndi idea yoti sina khazike sakuziwa kuti timati chizungu chake proof of concept. Kuti kodi ndizotheka funso limene lolo kuti liyankhidwe chifoti kuti munthu muziti iyi ndi business idea sikuti idea iliyonse ndi business idea itongokhala idea koma anthu sakuchifuna chimene ukupangacho ndi kuti yathera pompo. Ndi pre-incubation timakhala kuti funso limenelo liyankhidwe kuti kodi ndizotheka iyi ndi business idea kenaka mukana kuti yadi ndizotheka kenaka ikuyeneka ikhazikike nomuyambe nokuona kuti kodi nde ndalama tizizapanga bwanji. Inuyo ndalama izibwera bwanji tizipanga bwanji nde incubation inonso pano. Nde uku amabwera oti akungoyamba ena idea chabe apa
ngata china Jacqueline Akhoda afikapo notsopa anayamba koma sopano akufunika kuti akwere akatha pamenepo mpetu mati panopa inuyo inu ndinokhazikika mutha kupita uko kukatani tatiyeni mukatakate koma timapitirizabe foti sifuna kungowasiya choncho kuti inuyo basi tathana nanu ngati atakupasani certificate basi kazipitani ili ngati sukulu kumakhala alumni yet nde kuposti kumakhala kuti tikakhala kuti tini ma training tamva kuti kuli zochitika uku timakhala tikuwapanga cheki inu kuli zakuti yeserani inu kuli zakuti mukavutika tatuzeni mwina tikuthandizirani takaonani uko kaya agikomo akuitani satu zakuti mukuona bwanji takaonani uko ku Ntha Foundation muona aitanisa zakuti tapitani ngati mukanika kumvesa bwerani tifotokozerane olo even ma WhatsApp ndizimene timapangano ku post ndi pali ma levels amenewo atatu kuonesesa kuti support ija yutani ikuyenda mwa ndondomeko chifukwa chake so nthawi yake makhala kuti sikuti munthu ngati 6 months ndiye kuti tathana pali ma levels osiyana ndi matenga kanthawi zikomo kwambiri tipite kwa Nthanda Manduwi ndi achinyamata ati amene mukuwadziwa kuti apindula kudzera mu incubation komanso mwina amene afotokozera Dr. Gondwe kuti imatenga nthawi mumafunika kuti munthu mumusule tangotiuzaninso kumbali yanu kuti mumadziwa bwanji kuti tsopano uyuyu wapya tikhoza kumpangaliritsa ife ngati business atu tinayamba I think 2018 and tapanga ma phases achinyamata amene tapanga train in general ma phases onse mwina akukwanira panopo mwina 2000 I can give examples. I think one of my favorites, her name is Tia Joan Mwale, and mina ukambira madamwa kuti zimakhala ma levels. And Tia is one of our stars uti wabwera ma levels angapo. Anabwera ngati digital skills training kumayambiriro just digital skills. Kena kana kabwera kuti apa ndipo ndapeza no business idea. Tinampanga through our incubation program timbati Nyenyezi Fellowship. Anapanga the first phase ya Nyenyezi Fellowship 6 months. Atamaliza tinapeza ma partners ku Germany, Von Bau Studio, and amafuna kupanga mentorship now one-on-one with my entrepreneurs amene wapanga promising. It was her and a group of others. Tinapatsa kuti anapanga that one-on-one mentorship, and I think it's still ongoing mpaka panopo. Amakhala kwa sula kwa phunzitsa ndithu. Alipo angapo mmene nali ndi Digital Malawi project, I think ndimapanga so finance amene anali ndi ma proof of concept, my ideas okuti akhoza kutheka apo timati kwapanga vetted kuti atikakupasani ndalama zithekadi izi zimkwayambadi. Mwina I think we financed almost I think 12 during the Digital Malawi project. Tinapatsa ndalama timapatsa ma 1 million, ma 800,000, ma 600,000. Panana china of course nandili ku America koma timu yanga background amakhala kuti panga update kunana chinovilela ambiri anali ku I think panali gulu la agribusiness, ena anali ku business ya tourism, ena anali ku business ya smart cities, ena anali kuma business ya upanga zazigayo ku agribusiness processing. Ndi alipo ndithu koma amayandikira almost 2000 koma mafezo osiyana. Madziwa bwanji kuti ababa uyuyu I think zatheka waphunzira kuno tikhoza kumpangaliritsa mmene tililife ngati Habu. I can't say kuti timapanga release kweni Habu is open to them. Amakhala kubwera bendithu even amene ukamba kuti apanga ayamba ma business afika level ina yake samasiya kubwera koma amafika pokuti ngati mwaneta anthu amati business ngati khanda kuti wabadwa mukungwira mmanje kena kama yambeka kukwawa adakalipo ndithu akuthamanga mpaka kukula ndithu kena kama zinyamuka kumapita koma kuyamba kuti takhalefe muna the past 6 years palibe amene of course ena amataka choka kuti ifeti mangati udandaula eti kuti kodi wakuti anasiya kubwera sitima panga release ndithu amangochoka okha umamba kono ai anapita lero ali kuti ali kunja wathama iye ali conference apita kuti kwa ifeyo timanjoy eti kuti okay akukwera anthu anza akupita koma sikuti timafika poti mpaka kwapanga release kuti pitani amabwera abe ndithu amadziwa kuti uyu wamba kuyenda uyu wamba kuthamanga akangosowa yekha Let mazora uyu ndoti zikuthamanga zikomo kwambiri tivire kwa Jackie ma hub amenewa ma incubator hub iwe ngati munthu wa business akupindulira motani komanso mwina ni mavuto otani amene munthu wa business akukumana nawo mahabu amenewa akuthandizira bwanji kupititsa patsogolo business Malawi muno kwa chinyamata eneo kwambiri my incubation hub ndamene andithandiza kwambiri first incubation hub imene napanga ndiya business acquisition for youth and there by then naizo kuti ndikupanga business komano second trade anatipanga affect kwambiri kwathu neza naye khaza kuti business yange yatha kena kuona kuti atoka call for application nawo nanoko kena wire apply kena kuona bezo kuti ndikupita kundapita koyamba nazo kuti ndi ma products komano singathi ubanga process ondione sifa zoti tinezo kuti tabanga
timati ku refugee timakhala kwa chibale tinambwazana mwazana makhala kwa chibale kena kuno fa chama training amene maphuzo meye kujako kuti chinthu mene zopange choncho pange yonti kena kunazo da ndipeze ndiyambe nopanga no process ndiyambe panga no process kena ku branding kena ku records keeping kena kuno nazo I think zimene ndaphunzirazi at least pano tayamba kuzitolera kwathu kuno tipeze no malo okuti no tikhali establish bwino bwino tiyambe sopanga so process my products aja then through business education for youth pakana vanova zoti tapeza malo topanga process anatipasa funding panopa ndopanga process ya MBS kuti ma products anga athe kuyamba so kupezeka mashop and if it wasn't from a hub ndekuti nakhala zoti idea yanga ija yatherato and panopa through business zoti tinopa post fazoti atitenga kuchokera apa tafika apa kupost komwe zoti mapanga be reach out ufana manga chakuti ampangire mutere so mahabu ndamene are very helpful kwa wina wachinyamata semnafuna zoti ambe business mwina utengako kwa chinyamata amene amakhala kuti akubwerera mbuyo kuti ine ndikuona ngati zahabu zine iyayi akuchedwa bwanji pa business yawo ndipo akuchedwa muza kwayambira kuti zimananga zokuti tukungo taisa nthawi tipita kutuza zoti business imenda chonchi zimezo ndikuzizwa kale cause mnthu zoti zimezo ndikuzizwa kale mwina kwa mnthu anamanga so study business zimzake zomwezi ndikuzizwa kale komano munthu zikhala uziona in the long run kodi kwa vitu wake kulizotani cause fenga tinaphuza for 6 months kumano paka napano zokuti izinto zoti pindulirabe komanso pamakhala lezeno zoti wafikira ma trainers amahabu achi kodani ndipanga kuza nditani makhaza ukuthi it's out of muna ndikhaza imakhana ndikasira basi chabe komano anthu aja mathaso basabiso support even out of the kasira basi kamene amakuphwesa kuhabu kuti so kwa chinyamata amene akuti mvera langizo langa ndokuti mukamaona ma call for application cause panopa at least anthu tumatha kuona ma social media achani ndenokuona at least uzingopanga apply and neyo ndili munthu ozoti ndikangona ndimangopanga apply nezo mina ndopanga zingapo nthawi imodzi komano ma incubation agenda amene amathandiza kwambiri even anthu ena amene angamuza koma papa afika bwanji afika bafaza ukuthi ma incubation program komanso umwe joma kha networking marketing linkages komanso anajama basa mentorship ndipo zoti zinthu zina za ku business kuja komano ufuna munthu ja kuthandize outside zinthu zije ndipo mkhazo munthu ja kurani awopanga reach out and nayo through my incubation omwewa my products anga sana bangidwe MPS komano datokhala nduthi yakwabanga exhibit trade fair is through the incubation hub somewhere zikomo kwambiri tipite kwa Anthanda alipo achinyamata amene amakhala madera akumudzi nthawi zambiri timakhala ngati munati wasiya kumbuyo akhoza nawo kutengapo gawo pa incubation center incubation hub kapena muna zimenezi zangokhala za achinyamata amene ali mtown mukhamona Hi, actually, minute number fewing at incubation hub ndi digital Malawi project. Target audience inali achinyamata otakhalira kumudzi. Ndi tinali ndi hub yathu ku area 3, yes, koma timaka atenga oloti mapatsa transport refund kuti azitha kubwera madera mulilongwe muno koma ma remote areas mulilongwe muno. Amabwera ndithu ndi ma ideas zawo koma zaphunzira. Ndi they are very welcome to come kuti azaphunzire and aphunzire china chake. Panopo ndi project ndi GIZ our partner tikupangira kusalima ndi kuzomba. Tikupanga beta ketibe achinyamata okuti ali ma areas okuti si matown munomo so ndizali yense zotakhoza kubaka zapanga benefit however tilibe ndi challenge ndikama kumana nawo achinyamata amadera amenewo ngati mmene tapita panopo kusalima ndi GIZ achinyamata na kumanena kuti mabwera osati fed koma madonors ndandani mabwera mati mutiphunzitsa kenaka mmatisiya simmatithandiza kenaka likonse ndi achinyamata sakufuna ataphunzira kufuna atathandizidwa komano I think tamvelenso mavuto awo tapange engage cause tikamangobwera ngati fetu chokera ku town kuti ayi fetu kuzoti ma problem ati tifixa chonchino iwo ndamene amakhala ngati pano kuti upanga tourism achinyamata ali ma business tourism kuna tili kusalima ndi kuzomba ali ni ma business awo mapanga ma arts and crafts ntchito za manjazi kupanga kwa ma tourist akabwera that ene ndi business yanga ndine ndizikakhala pa business kuti anthu andigule ine mufuna ndibwere ndizakhale in class mundiphunzitse ndiye communicating that value to them kuti yayi mwina mukaphunzira mukhoza kupanga target mwina even anthu ma social media ma website business yani khoza kukula nizofunikira ndi tikumapanga reach komano palibe ma challenges a communication yekuti timvane kuti pali value yanji kwa achinyamata zikomo kwambiri Dr. Gondwe achinyamata okhala madera akumudzi ali ndi mwayiso nawo wa ndondomeko imene mwayi ali nawo mwina ndiyambire poti ife ngati aluwana imakhala kuti tilibe malo onena kuti tikufuna anthu awa okha ndiye kuyambira pamene tinayamba now specific ku TESA Agribiz Hub makoza athu onse amakhala kuti
tikuitana wina aliyense tikuziwa kuti pali mavuto andi mavuto odi ndeta aona chifoti koyambirira ndopaseni chitsanzo koyambirira tinapereka koya athu tinayika mu newspaper yoyambirira yeni imene tinayamba ndi support ya Jobs for Youth program ku anapereka through ku Ministry of Youth tinayika mu newspaper koma tinali ndi anthu anapanga apply ambiri koma ndime tukuziwira achinyamata Malawi muno na EI si ambiri kenaka kugwira ntchito ndi ma partners chimene mafuna ndipange stress on kugwira ntchito ndi ma partners chinatizindikiritsa kuti tidzipereka njira zosiyana kuti wani tiwapeze chachiwiri tinazizindikira kuti tisamango yankhula mchizungu ndi anthu aja akakhala apanga apply akabwera choyambirira timakhala kuti tiwamvesese amene amakhala kuti kuzuwa pano pavuto tili nalo ndira kuti sitili ndi ma facilities amene tili nawo sali kuma districts konse ndeti makhala tikuweka ni ma partners ngati a GIZ mwatchulawo panopa partner athu a Zantchito tagwira ndi a ministry alipo anthu angapo amene tikugwira nawo panopa tikugwira ndi a plan onsewo ntchito yake makhala kuti inde ifeyo sitingafikire aliyense chilichonse kukhala kuti abwere kuti kuluwana kuma campus athu koma amene muli kumadera kwinako bwera ntigwirane manja ifeyo tikhala kuti tikunena kuti timayenda choncho koma inuyo kumadera muliko tadzionesesani kuti izi zitere nde aliyense kumene ali chachikulu chimene timaona ndicho kuti kodi uli ndi mtima woti uyambise business kapena kufuna business yako ikwere zinazo ngati mimi makhalira business eti ndizokambirana makambirana chabwino dog tikadali kwa ino timafuna tidziwe kuti ni mavuto otani amene masenta amene wakumana nawo chabwino chichonse chimaliphira mavuto ndi mavuto otani amene mukumana nawo vuto limene ningaliyikepo loyambirira lenileni ndikuti chifukwa choti za incubation ndi za nyuwani incubation imafunika ikhale ndi zinthu zingapo zoti anthu mukamati mukwathandizira anthu mumapereka ma facilities mukuoneka muzikhala ndi enough ma resources kuti ngati munthu afuna kuyesera chinthu ndiye kuti ayesere andifeyo incubator yoti ili ku sukulu ya ukachenjede imakhala kuti pali advantage yoti ma experts amene muli nawo aja atha kuthandiziranso kuti muzipanga zinthu zapatsogolo koma zonsezo kuti zichitike andi munthu yonso mukathana naye amafunika kuti alandire chithandizo kunanga kupita kumene upita akufunika chithandizo ndi mavuto ambiri zimene ndatchulazi ndikuzitchula kuti ndi zinthu zofunikira kuti zikhalepo koma pamene tili papanopa timakhala kuti tikupanga ndikangachepe kamene kalipo koma sitinafikepo poti support idzipita mwa holistic kuti tikufuna tikhale ndi malo kosiyana koma akhale kuti malowo atha kupereka ma facility akufunikirawo atha kupereka ma networking amatchulaja atha kupezeka kuti anthu amadandaula vuto la ambiri ama business mati yayi ife tilibe capital tilibe ndalama anthu opereka ndalamawo samangopereka chifukwa uli ndi business koma uwaonetse kuti nditha kupanga ndi ntchito ya incubator ndiyoti musuleni munthuja mukonzekereni kuti apite koma kuti akonzeke choncho ngati ng'ombe idyetseni itulutse mkaka mukapanda kuidyetsa mkaka utuluka bwanji incubation hub especially amene private kwambiri ndi financing that's the biggest problem ndaendapo ngati kupita ku Germany ku Europe even ku US ma incubation hub awo or ma co-working spaces awo amakhala ni membership basis yokuti entrepreneur amabwera ndikulipira ndrama kwa habuyo kuti azipeza ma facilities awo achinyamata athu alibe ndrama so takhoza kulipira kuti azikhala mu habu ndiye no timapezeka kuti habu ija ili empty anthu sakubwera chifukwa tisangakonetse kubwera even ndikapo membership basis satha kubwera now my entrepreneur fed fund athandize kumane usakuthathika apatsa fee satha kubwera now we have to pay rent so for example ine ndili ku US ndimaya habu yanga rent ni malipira ndrama za ineyo kuti habu ikhale open before I believe kuti achinyamata kwene napitebe patsogolo now ineyo ndrama zanga ndikuika apweti komano for how long can I continue to do that ndeti wene nabe kuti tiwe pange ni ma partners abo matithandize kuti achinyamata athu ma models akunja
sakutheka kunoko kuti tikayika membership basis kuti achinyamata alipire samakwanitsa ndiye tigwiranebe manja kuti tigwire ntchito limodzi. Pomwe tikupita kumapeto kwa programu yathu zinthu zikusintha, technology ikusintha tsiku lililonse. Timafuna tidziwe kuchokera kwa inu Doc kuti kodi tingapange chani kuti mahabu athu apitirize kufikirabe achinyamata komanso amayi kulikonse mdziko muno komanso angakhala Malawi amene ali kunja. Tingapange bwanji pothamangitsana ndi technology? Njira zilipo zingapo, koma chachikulu choyamba imakhala kuti tilumikizane nawo. Sinangasanga kwanitse kumabwera ndi kumakhala kuyuza njira zosiyana-siyana zomwe zachina WhatsApp, koma vuto limazakhalaso kuti kodi achinyamata ngati mene ananenera ntha. Achinyamata amakhala kuti pena alibe kagadget kuti apangire connect kaja, koma technology sili malo ongoona kuti tipatulumikizana nawo bwanji. Komanso technology ndi imene ikupanga drive innovation. Business imakhazikika ndipo imapanga survive ikakhala kuti zinthu ija nayonso ikutani ikusintha. Nde njira ndi zambirimbiri koma njira zimenezo zikuyeseredwa koma kuti zikhazikike kugwirana manja basi. Zikomwambiri ntha. Leaving no one behind in the principle ya United Nations and imandisangalatsa kwambiri ndagwirapo ntchito mbali imeneyo kwambiri. Tipangezo kuti tisasiye anthu mbuyo. Now nthawi nkhani ya technology amakra ndi aboma apanga zokuti apanga mahabu ma constituency onse 193 akutsegula mahabu konseko. Ndiye tipangezo kuti ngati achinyamata amene tili midzi mwathu tipeze kuti habu yathu ili pamene pafupi ndifeyo ili patipo tikathe kupanga connect ndi kumapanga connect ngati tilibe phone ya internet ngati tilibe laptop for kwambiri kuti ukhale connected umafunika ukhale ndi laptop kapena phone kapena internet mwina achinyamata alibe zimenezozo ndi kuti ifeso tafikire tipange utilize zimene apanga aboma kuti kuli mahabu ife ngati yathu atili nawo awiri okha koma apanga 193 around the whole country ndi ngati ulibe upangire kuti uli ndi phone kapena laptop upeze kuti okay aboma atipangira habu apa tikafikepo asakhale so timati amatuwa mpaka kumangopukuta fumbi tisapukute fumbi. Let's utilize them kuti tikhale connected ifama opportunities kunjako ndi ambirimbiri. Zikomo kwambiri Jackie. Kwambiri achinyamata titawupanga leverage ngati ma centers timakhala ndi kumakhala achina nice komanso ma youth network ngati ma incubation kwambiri ngati feko mangoji mimwa yambiri timaimva through kwa DYO ndi adiwa chimene ukafika amatumiza kuma youth network then notice amakhale patoka information imafika easy ankhala anthu mapezeka kwambiri magulu then tizikhala magulu kuti information azitipeza komanso pa technology ngati program ya Zantchito panopa mene upanga pa ndi next gen ku next gen amene zokuti business anu ikhandika technology something okhanga ka technology kuti kaya ni machinery kaya chani ndeno ndi step by step mene ayambira muno kuti komanso ma incubation ambiri amakhala ma town komano with migrant and bombers zinapanga zopitisa kumazonyenda kuti pang'ono we are tukupita right direction kuti anthu ambiri titha kwafikira komano kuti tafikire boma ndi mabungwe mbali yawo ndi kungobwesa zinthu zichi kwina kono ndi kwa ifeyo ndeno ubungwe singabenza kuti ati tokha tizikhala anthu ochanga pazana achinyamata amakhala ochangamuka ndezikhala anthu ochangamuka kusakasa information kuti nafaso zipindulire. Apa ndiye pamapeto pa programu yathu ndikhulupirira kuti mpprogramu imeneyi mwaphunzira zambiri. Mukhoza kutsatira maprogramu amenewa pa Zodiac, Times komanso MBC. Osayiwala kuti maprogramu amenewa amamvekanso pa wireless ya mastation amenewa. Osayiwalanso ma community radio. Timalemba zinthu zosiyana-siyana mu newspaper zikulu za mdziko muno, Weekend Nation komanso Malawi News. Dzina langa ndi Blessings Mpenganjira, mwakoma nonse. Kuchoka muntima mwathu tokolo lathu. Malawi would like to invite the corporate world, individuals, and all SMEs to join their fundraising mission of performing surgeries to children with treatable disabilities at no cost at all through a fundraising dinner whose target is 210 million kwacha. This 210 million kwacha will support 80 surgeries. Each surgery costs 2,650,000 kwacha, which covers actual surgery, medication, rehabilitation,
rehabilitation, mobility devices, and food while at hospital. This fundraising dinner will be held on Friday, the 27th of September 2024 at Orchid Hall at Amaryllis Hotel in Blantyre at 6 p.m. The guest of honor is Hitesh Anadikat, founder and vice chairman of First Capital Bank FCB. Booking on tables for this noble cause is as follows. Platinum table for 10.5 million kwacha for 4 children's surgeries. Gold table for 7.5 million kwacha for 3 children's surgeries. Silver table for 5,250,000 kwacha for 2 children's surgeries. And bronze table for 2,625,000 kwacha for 1 surgery. Individual tables are as follows. 2.5 million kwacha for a platinum individual table. 2 million kwacha for gold individual table. 1.5 to 1 million kwacha for silver individual table. And 500,000 kwacha to 250